Sakhenbi nakhoktuna kanna tumli. Mama chaubi imungi thabak ayamba loishinba loiraduna machanupibu hawdokpa changlai. Aduga tumliba machabu hawdorai. Hai, Sakhenbi ya, nangbu hawgoloni he. Matabse ayokre. Nasadu phararoine numina namladiya. Sakhenbi yamna tanna. As, kaino ima. Ngali ngahta tumbasida koi kauhe kaura dauni. Imabu thabakam talai traba. Isis, yenguni he. Aingondo ino unsila inese. Chaubi subliba phajabadu chingthoktuna. Hawgolo, imungi thabaka loina loirabani. Sakhenbi aduk hakna yahau thengma mi natte. Chaubi na hawdorakliba asisu yamna ngalli. Chaubi madi ahalga oisilakpaga tumba chaba nungairakhtaba matamni. Sakhenbi hawgatta yadaduna yamna tanna hawgalai. Aduga masa sengtokpa loiduna magi ka amuk loisinaba hotnari. Mama chaubi changlaktuna yengoi ima inkhol se ngahakta surukige. Nangne chak thongamuko. Sakhenbi chak thongo haiba aduda pakhatna. Kariya aina chak thongdeba ngamare imagi thabakto ai sugi ima oina chak thongo. Sakhenbi nupi oijarabasu nupi gi thabak kaya suningde. Tawbusu thoina hainade. Chaubina hairoini he nangbo lebak tawgodabani ne. Haini ai dum tawjage ima ne injang du dum hauna thongamu. Asi haiduna Sakhenbi mapanda leiriba yopak adu paiduna inkoltamna chatkre. Chaubina kawbo phabu khumlamde. Chaubi chatkriba macha aduda yengduna. As icha nupi asidi karam thokne. Imungi cha ising thongo haiba asibu Mada kai mamai nanbagumna khali sibu karigino haibanida. Chaubi upai leita lehawi. Sakhenbi inkolado mana angamba makai fana yamna tawthokle. Mathanda akoiba adu yengduna. Fana yamna di tawredana. Sihoiredi chak phajana yam changani. Sakhenbi yompak adu mareng zumda thangkatuna puduna changlai. Chaubi macha lakpa ubada. Ichala abo imasu chak loiri. Iru mai thanaba tawruro. Kaide irubano da ima chak yam lama kansida iruga kona lugi chak hanamda chakhige. Hai, karino ne nangba upul waipul asida karamna chak chagani tawhaidi. Chalo jomlaungna chai tharo. As ngamaroiba ima ai kona adu moina lurageba. Lao, chak tum thiru lao. Ai lambana yadreba. Sakhenbi mamage makhuto paidona soro chingduna pusinke. Mama so upai leitana machana haiba dudum yare. Chaubi machagi chak thina na bakanna laknari. Mama na tawriba adu ngaiba ngamdraduna magi makhuttagi chapu adu tap launa mulle aduga. Se injang hapo ai tawge. Imana tawba thabak se onthokna mithupte awoiba. Tasengna so chaubi madi khara monjai tapchai. Sakhenbi ga yengnarubada onthokna chana khidraba mama machani. Sakhenbi chak adu pukha mama cholap thiduna. Mama aduga amata udaba makai. Chakhom chauna chaba haurai. Thabaka khara warubaga Sakhenbi na chaba chak sikarida hairurani. Chaubi maya kaduna yengi. Sakhenbi laisabi macha nattaba tawna aduk yamna chaba aduda. Imagi Sakhenbi ya yare ni he. Nupina aduk yamna chaba haunade ne. Hai, nabu ngakta ngaiba tare. Toone nangba. Sakhenbi mayadagi achauba chakhom aduga. Is loiri imasidi puk ngakta ngairaga kaidawrage. Hai, laisabi macha haibasidi khara patak chengtak tawduna mina yengba nungaiba phibamda thamkadabani. Naning ichau sauraga kari phajadurige. Hera ima phibam phajanabani haiduna chakpu puk thandana chaba haunade. Aidi kaisu khande khauri charamse si bok thandri phau chagani. Chaubi machada hairiba khudin khumlakpa aduda makhatana amu ngangnaba tawde magi apambadu tawro haina kanthorei. Sakhenbi makhong adu uphul baiful pungongna tairabani. Phangmungda hippa yadraduna mangola duda fak ama thaduna nakhokduna tumthokre. Chaubi kolik fengba loiraduna tholakpada tumduna leirambadu ubada. Masi angangsi yenguni he. Kayadano ni he. Makhong asiga. Tanja aduda laikagi angang ani ahum lai tumliba Sakhenbi da. Iche Sakhenbi hagolo haina he usilao. Sakhenbi hagalai aduga. Kari haibano. Ho haina he usilao haiba. Kadai de haino. A pukriya chaubai manakta panba yam hawbado adudo charuyase. Sakhenbi na chatke tawba mataw aduda chaubina. Hai chakhinu yaroi ko numit yung basida. Laiba angang sing aduda amu wansinduna.
Chatlunehe, angangsingni haina nasung namanabi tinagide haidi. Iche sagenbi sinabu amuk toiba. Angangsing adu tumin ngai hagle. Sagenbi laisabi macha farabani. Adubu, magalenga manaba ama phawba tinade. Lekai adugi angangsing tani mana tinariba. Sagenbi mamana hariba aduga tadaba makai angangsing aduna hariba duda thawai yauna. Adudi hills laune. Ase haiduna angangsing aduga chenkre. Chaubi, macha aduda lauduna lehawe. Sagenbi, angang mayam aduga wangkraba hainaw aduda hainaw heknanaba hotnari. Leptuna hekpa aduda yaraktraduna angang amana. Iche Sagenbi, kauba. Aduda oina aduga heksiba karaga. Sidi amta yadre, macha ngakta sungaire. Hoine, kabana parani adudi. Ay karage ko. Aina lang tharakpado noi o ko. Sagenbi, wangkraba hainaw pambi ado tap maton yongna kakhatkre. Angang mayam aduna makhada kumhaigumna Sagenbi na higlakpa hainaw ado khunanaba laknare. Sagenbi, hainaw matol adudagi. Angangsing, yaradro, kharaga hilakko hairo. Tanja sida koro khuidumga, sampo khoiruraga halai. Angang mayam aduna hainaw khulliba aduda khoidumna. Koro, hainaw sidum kharabu khise. Koro madi khul atopa macha oibanina khoidumna hairakliba ado baba ma ita tade. Kaide hainaw nuta khoidum. Lao, ai tauge. Ase haiduna mamang thangduna chatki koro su matung adum inne. Khoidum hainaw he iba ado Sagenbi oiramgani haiba adum khangi. Sagenbi madi khoidumgi laikagi machalni aduna Sagenbi gi machal loina khanglibani. Angang mayam aduda hainaw kari se nache Sagenbi natra. Angang mayam aduna hoi haina hai. Khoidum mathakta amug yenkhatuna. Sagenbi, aigisu khara heglo. Sagenbi khoidumgi su hainaw khara heglai. Hainaw pambi ado pungko hekkoe. Angang mayam adugine khoidumgine hainaw mayam ado hekpa loiraga Sagenbi awangba adudagi fallauna chungtharai. Aduga ta khoidum kai chaluino. Labukta sambo khoirubane maga. Manakta lairiba korobu masak tai. Korodi Sagenbi gi phajariba masak tauriba aduda karino haina sor phabo hongani kauduna yenglaga lai. Angang mayam adudi makhoigi maning thunglabanina Sagenbi ga amata horamdana chenakre. Sagenbi mayam aduna chenkhiba aduda he ngaikhone chamina sine. Angangsing aduna iche nathanda lakcharo. Masi yengune noigi hainaw hekpiyone hekpiraga khangni mathangde noi ko amate hekpiroi. Sagenbi chenkriba angang mayam adubu kauduna tanaduna chenki. Korong made dum yengduna le Sagenbi da. Khoidum koro da onsilaga. Kaino nangna chapka leptuna yenga leiduna chasila. Adu phawbo koro wa ngangde khoidumgi matungdo adum inne. Naihak leiraga korona. Ta khoidum hojiki kanano hojiki haibo. Khoidum madi korona khaliba adu khangba nate. Korodi Sagenbi na pungsum sumkhrabani ngai hak aduda. Hojik chatkibado. Khoidum wakhal laktuna. Akhoi Sagenbi ro. Koro momon tauna. Mani. Mangi bungo. Nangne naya khara hauribado soidana kenkhiba tare. Koro khoidumna hairibadu gyan sukta taba ngamde. Khoidumna hairiba adugi ona tainabada oina. Kaino haisiba ta khoidum. Yaga chaba nupirabo hujikidubo. Khoidum nokningba ma yausale. Korogi mawong aduda khoidum noktuna. Hoi. Pakhang nupa machasingi maya chaba nupine hujikido. Khangaba. Aduna ne nangi su chajagizani. Kibu kiri da idea. Ado ta khoidum. Masakti phajare he. Aina koi tari mase. Lore. Khoidum asum makha tarak patare khanduna. Korosu makhut paiduna chingduna puragre. Ibunga nayamba wa hege tauko. Nang mabu mitna phawba yam kanna yengba yade ko. Koro ma khoidumna hairakliba khuding. Sagenbi bu kanano haina masak khangningba sum helai. Sagenbi furit khawda hainaw khara puduna mayumda changlai. Mamana mabu ubada. Sagenbi nangbu karino ne he imagi bema. Nangse phana chawrabani ne. Nangbu wakhal tauni he. Mina uraga kari haina khini. Akhoi magi amo haurani. Kari haina dorige.
ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯌꯨꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅꯤ ꯂꯩꯕ, ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯕꯥꯔꯇꯤꯟ 2 ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ?" "ꯍꯣ ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯩꯌꯦ, ꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯣ?" ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯎꯕꯗ "ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯤꯅꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯂꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒ ꯀꯣꯔꯧ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ "ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦꯕ." ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ "ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ." ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ "ꯑꯩꯕꯨꯔꯣ? ꯃꯥꯅꯤ." ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩꯁꯤꯅ?" ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ "ꯀꯩꯅꯣ, ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯗ ꯋꯥ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ? ꯑꯣ, ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ." ꯀꯣꯔꯧꯗꯨ ꯀꯣꯊꯗꯨꯅ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯗ ꯋꯥ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕꯗꯨꯗ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ? ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯃꯤꯗꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇꯦ." ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ "ꯁꯨꯝ ꯇꯤꯟꯅꯁꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ." ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯒ ꯁꯥꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯂꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯑꯣ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯇꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ?" ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯖꯣꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯩꯊꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ "ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯇꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅ." ꯀꯣꯔꯧ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯠꯂꯨꯕ ꯑꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯀꯣꯔꯧ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯏꯀꯥꯏꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ "ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ, ꯃꯤ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤꯌꯦ, ꯏꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯇꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ "ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ?" ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯒꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ "ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯑꯧ, ꯃꯥꯅꯤ." "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯦꯗ, ꯁꯨꯝ ꯇꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ." ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯇꯧꯖꯔꯒꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯕ, ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ "ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩꯅꯣ?" ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ." ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ, ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯟꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯣꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯤꯟꯅꯍꯟꯒꯦ." ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠꯅ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯔꯦ? ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒ ꯇꯥꯔꯨꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯀꯣꯔꯧ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯁꯥꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯠꯂꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯀꯣꯔꯧꯗꯨ ꯄꯦꯔꯨꯝ
Nahangi nupi haibadi khoidum ngai hak wakhal tawruraga akhoi Sakhenbina haijalaiba mani khoidum madu tabada pukli paiba makhai noi aduga nokna adaidi kaidoraba nangna kari haiba mana kari hairapa Korau khoidumgi mataw aduda henna ikaiba saununba phaurai Korau khoidumgi mamagi mayamwagi machan khoidum khoida matam khara laibani Korau na mayumda chatlage haibagi matam su yaurabani Korau saurabna Ta khoidum ai yumda gamda chalaroi kona tapna chatlage Korau nga hamakhai mayumda chatlage haina ngangduna laibani aduga mana amuk nauna chatlaroi hairakpaduda kariya Hayuni kaidorage haibani ai madu nupida soidna koini yum ma hek pudana ai yumda sukcha chaloi loire kumai nungai daurida khoidum Koraugi manakta khara changsenuna ibungo yum ka panse haiba yagadaba nupi nate nangne nachaga amta poiko maching mata aduga nangdumne sidana dum tokani ibungo mai wakhal thadoko ta khoidum aina hairisini Mana pugi pujasan aine hayengdagi moi thongalda ma adum ngairudoini aibu nangi hidayai nabu oina leigadoribrane haina Korau su tawgi yauna Sakhenbi hoigi thongal mapa aduda Korau laktuna leiba hauri Sakhenbina mamada ima ai phi khara leibane adumta sudokpiyo ai santhimda sengoge sangomga susumage Mama so Sakhenbigi machat adu semtoknaba phanakana honai adubu yadrabaduda kaidi upai lei magi apamadu tawjarasano haiduna adum tawhallabani Sakhenbi nupadawna sangolda changi santhi mayamadu makhut aduna satsat loina sengtoi Korau madi Sakhenbina kari tawri haiba aduda yenge haiduna lumduna lairibani Sakhenbina santhi adu makhutna pekthokpadu ubada kari nupino ne siba masasida hangkhoibaga amta poktabu nupi oirajala Korau madi nungai yaifaba machaga oibanina adumna thabaka amta tawbiba nate aduga Korau di masagi oina su khara luba nana kezaba midani aduna Sakhenbina tawriba do yamna hainadaba pokchai Sakhenbi santhi adu haidoke haina puthorai Korau Sakhenbina mabu ukhiba tare khanduna leipal amada pakthaduna lotuna lei Sakhenbi madi Korau lei haiba khangba nate aduga Korau na lotliba mafam aduna santhi hundokpa mafam oirame aduna Sakhenbina purakliba santhi adu Koraugi makokta loina haitharame Korau santhi aduna khanghaudana haitharakpa aduda khangprek khangna haugalai mamai mamit adu santhi pungtai taiduna Sakhenbi su Korau leiramba aduda ngai Koraugi masagadu ubada Sakhenbi yamna noknigle adu ma nokte saubudum saduna nangdi sida kadoriba ha Korau mamaidagi santhi adu taithokna sida ngahak chumna sum leiramani kariya sida karigi chumna leiba ha Sakhenbi manakta phuba yaba kari lei haina ko yeng lai Sakhenbigi mataw adu khangladuna Korau hau thaduna chenkre Sakhenbi Koraugi mataw adu yengduna noktuna leihawi Korau masado hainadabana loire sumang motona duda leptuna khoidum bukana kana kaurei ta khoidum amta thoro khara thuna lao ba khoidum kaidawrabano haina pakana thoglai oiramliba mataw aduda khoidum khumbaga nangdana tharo onduna noktuna leikre ta khoidum isingi da puroba ai hainadabna yadre chalo khara thuna amta puroba nokbodo kona nooba khoidum nokna ising loba chele puro khara thuna amta puroba se thuna amta haidaro se khoidum Koraugi santhi mayamadu kokna naba ising kana haithaba laknari tanja aduda khoidumgi mama lai makhoi anina sumang matol aduda tawribado ubada haima kaidawri Korau nangdi kadai jangure khoidum ising haithana sanhurange na changhui ye aduga ne santhi gomdo oina putharaba haima karino ne hairi sibo Korau nangdi karigi sanhurange tawruriba Korau wangang baga nangde masadagi santhi mayamadu chamthoknaba laknaringaida khoidumgi mamana ngangduna miwa tananaba tawgunu ko noi onthokna mathong chakhidre Korau kharaga sauning leire manena mungang silamba aduda hena sauning lei Korau santhi mayamadu thadokpa loiraduna pothaduna lei khoidumda Sakhenbina tawre oiramni ne nangna tawgunu haidro
ꯑꯁ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯟꯊꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯟ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯉꯨꯔꯤꯔꯣ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯦ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯅꯣꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯛꯂꯤꯁꯦ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯅ ꯐꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯃꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯩ ꯃꯤꯋꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯇ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒ ꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯂꯧꯔꯣꯛ ꯄꯟꯊꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯂꯪ ꯆꯠꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯔꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯇꯥꯈꯣꯏꯗꯣꯝ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧ ꯇꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯐꯧ ꯈꯣꯝꯒꯠꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯐꯧ ꯍꯨꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯈꯣꯝꯒꯠꯄ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯀꯣꯔꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯥꯎ ꯁꯥꯗꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯣ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯄꯨ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡꯒ ꯇꯦꯛꯇꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯇꯥꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯕꯗꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯒꯦꯅ ꯀꯟꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦꯌꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯥꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯇꯥꯖꯕꯒꯤ ꯄꯨꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯞꯇꯧ ꯐꯧꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯣ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯔꯧꯁꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯝꯂꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯐꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯀꯜ ꯁꯥꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯎꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯄꯣꯡꯂꯞꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯕ ꯆꯥꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯒꯦ ꯉꯝꯅꯤꯌꯦ ꯑꯣ ꯅꯪ ꯉꯝꯅꯤꯌꯦꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦ ꯁꯤ ꯄꯨꯔꯣ ꯀꯣꯔꯧ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯟꯗꯦ ꯉꯝꯗꯣꯏꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯐꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯣ ꯊꯝꯃꯨꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯣꯔꯧ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯐꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯅꯒꯦ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯃꯁꯥꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯐꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯀꯣꯔꯧ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪ ꯉꯛꯁꯝꯒꯥꯗꯣ ꯇꯦꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯈꯔ ꯈꯛ ꯄꯨꯅꯦ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯣ ꯄꯨꯖꯅꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯔꯤꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯧ ꯈꯨꯌꯩꯅꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯐꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯦ ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯔꯧꯗꯤ ꯋꯥꯃꯟꯗꯨꯅ ꯆꯔꯨ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯀꯣꯔꯧ ꯎꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯆꯔꯨ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯩ ꯆꯥꯅꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯎꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯅ ꯇꯥꯈꯣꯏꯗꯣꯝ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯍꯧꯒꯦ ꯁꯤꯗꯣꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯩꯒ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯀꯣꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔో ꯀꯣꯔꯧ ꯀꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯇꯥꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯀꯣꯔꯧꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯩ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦꯅ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯍꯧꯔꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯣꯕꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ
morok tapta ngai haplaga melai khoidumna morok mayam do ubada Sakhenbi kainuni morok mayam do wa nabuka do loina sogot patare ni Sakhenbi no fet tauna ta khoidum aina chadau nati aduna ni Sakhenbi ame pa haidu paiduna korogi manakta chatki khoidumna hai adu taunu ko soi siba tare ko mi macha nu pa do mathanda ni ko ho siroye kumai dum yengo Sakhenbi tumduna lairiba korogi manakta sat phamthaduna hogolo hei chasi se koro khangpre khangi Sakhenbi ame pa hai adu pisili koro su pira isaduna hai adu lawshinduna chaba hore hek chaba hobaga mafam marang khangdana yamna saba ma tawre Sakhenbi korogi sakham adu ubada morok sare haiba khangi Sakhenbi nokshinaduna kedorage yam saraba nupana bu adu yam pangdaba as loiri he koro morok aduda kanti fudore tasengna su koro di Sakhenbi bu nungsijabani aduna magi haiba khudingma mana taw haiba pumnamak tawba ngamlabani aduk sakraba morok adu mapi taba makhai loina chare aduga Sakhenbi puba ngamaroidaba phau mayam ama hapchinduna amu polhanba aduda korodi sigada boy ningzare adubu ma karisu tawdaba saduna magi mathau adu adum tawi namdana adum tawshinkiba aduna korota sengna anaba onduna phamungda naduna laikre khoidumna korogi hidak hangluba halakpada Sakhenbi gi mamanabi thengnare khoidum ubada ta khoidum kadai chalurino as ekhoi korodo nahan Sakhenbi na khara lakna khiba aduda awoi ta khai masa ado yam khana ngamdren he adugi maibagi manakta hidak hanglubani khoidum korona phamungda numit ni humni lengba yadana taduna lairiba magi mawong adu loina tamlae mamanabi du su korogi oiriba phibam adu yamna nungaitre ta khoidum ai Sakhenbi da haigi aduga lakpa yabra yenge lakanu Sakhenbi gane amata purakanu ko migi mathumta yaujaba machado soidana siba tare amadu sune anam kandana mayumda bhaw handakai hoju phaw leirini ani do korogi wari adu ngahak sanaramlaga magi lambi da laknare mamanabi du Sakhenbi gi manakta lai Sakhenbi sangum sumduna leirame tekpi Sakhenbi da onsilaga Sakhenbi nang thabak kya walige kaidorage kai leirage ta khoidu moidam ta chaluse ta korodo yam khana ngamde hai amta hanguse Sakhenbi no fet tawna thawai sadana e kaidaw hangdoi ba nangdi maga kari thoknagine tekpi Sakhenbi na tawkhiba aduna maram oiraga korona oiriba phibam adu loina tamlai Sakhenbi handak mukti ma kari khalurabano khangde nungaitaba phaujarai adubu tekpi gi mamangda ikaijaba su phauze aduna kari su khumde ibema nangsu khara migi machadubo adumna tawnaba kanana hongdage kayamdi yame nangna adumna tawbirido migi mama mapa taraga kari haidorige Sakhenbi tumin taduna adum lei aniduna ngangnariba mayam adu chawbina loina taraduna macha adubu ngange haina thoglai hai karino na khoina ngangnaribado Sakhenbi nangsibu nupini haibasibu kawrabro migi macha adudaba adumna tawba hongnabro aina tawnu haibasi nang yate natra chawbi maso macha aduda ngangba yaba ngangbire Sakhenbi tekpi chawbi ani changduna ngangsilakpa aduda ngasidi ma nongmata mapi marik ama phawba takhidaba mana korogida makablai mana tawkiba mayam adu khalladuna tekpi so mataw aduda nungaitre se to oyare horen chalaga hangurase Sakhenbi kapna tekpi aibu kai haidoino mai manakta chalaga ai magi mangda mai se utpa ngamgadaba mandre ta korona nangbuda sengna nungsibane aduna ne nangna fana lalaso atum ngakpiba ngamgani haijaba aduni changlise tekpi Sakhenbi bu themjinbire aduga horen nungdang wairam chatlasi hainare tekpi mayumda halagre Sakhenbi mangasi de tasengna nupi amagi ihuladu phaurai korogi manakta chatlage haina mamagi phanek adu lona huranduna phanek adu kana namsinduna setpa laknare Sakhenbi mama ukikani haiduna phanek adu setuna lona tekpi gi da lai tekpi Sakhenbi gi mataw aduda nungsiba supokjai phanek adu mana oina ningthina setpiduna makhoi ani khoidumgi manakta lai khoidum Sakhenbi bu ubada mamit mana adu langthoktuna Sakhenbi kaidori nangdi aibu ngasi sibu
Mangla taibanglani he. Sagenbi nongmata phanek setpa nupi nate. Aduna khoidumgi mamangda ikaibana loire. Tekpina oina. Yare sita khoidum. Mi ikai khrani. Ta korogi manakta oina changase. Khoidumna mang thaduna change. Aduga thongjin mapan yorakpa aduda. Adu Sagenbi. Ngasidi mongoda kaisu tawbirongonu ko. Aine mamana soitana hatkiba tare. Ai korogi mataw asisu yengba ngamdreba. Sagenbi hena ikai rae. Koro pamungda hiptuna. Mamaidu faklangda unsinduna lay. Khoidumna kaubada mamai adu laithorakpada Sagenbina oiriba phibam adu ubada tasengna mangae. Sagenbi ngasidi amuktasu tawdabagira khangde aduki matek chamna phajai. Korosu tasengna Sagenbi ubada anabaga loina phakibagum tawwe. Korona maithong maka lamlakpa aduda. Koro ngasidi anaba phabagum tawida. Sese phabusu pharoko. Ai seba ngamdreba. Khoidum tekpide ingit tawduna makhoi ani thoki. Ani du tumin lainai wamta hainade. Koro yam kina tapna. Ngasidi kaimuk tawdoino. Sagenbi ikai nungsi yanarae no fet tawna. Ngasidi nangnai haibaduda seba oina tawruragina laine. Ani du punna no thokminarae. Koro maso Sagenbi pudana mayum chatloi haiduna lairiba adubo. Ngasidi Sagenbi oina korogi mayumda chatlasi haina haiba aduda. Koro anabaga loina faduna. Ani adu korogi mayumda chatkirame. Phana lam henjaragaso Sagenbi di korogi nungsibini.